Zik-nni yiwen iruḥ akkagi d amsafer. D amsafer neɣ d aḥwayli. C'est un aventurier. Ouais. Iwweḍ ar yiwen uxxam, iɛedda ad ins. Iɛedda ad ins dinna. Ur isli umcic, ur isli uqjun, ur isli tfunast, ur isla i taɣaṭ. Ini-as: "Argaz-agi, ur tesɛiḍ ara lmal?" Ini-as: "Ur sɛiɣ ara." Ini-as: "Aḥeqq Rebbi a mmi ur nsiɣ dagi." Ini-as: "Ayen i d-iruḥen ad s-ṭerḍeq deg uqerruy-iw." C'est pour ça i qqaren lmal d lmil. Lmal d aɛwin uqelmun. Ayen ad d-yasen ar warrac neɣ ar at uxxam ad iqqel ar udaynin. Yeɛni cahd umeslay, axxam ur nesɛi ara akka tibḥirt, ur nesɛi ara jardin, ur nesɛi ara lmal, ur nesɛi ara, d axxam. Mačči d axxam. Win yexla. Ad k-yeɛfu Rebbi, ad k-yeɛfu. Yeɛni bac ad tɛelmeḍ belli at zzman ssefruyen. Tella lbenna, ɣas illa lḥif, mi tella lbenna. Amnen targit. Ma turgaḍ, itteddu-yak-d, idda-d fell-ak uqjun, d iɛdawen. Ma d azrem, kif kif. Ma tebriḍ di tala neɣ i ugelmim, idda-d lḥut neɣ tesweḍ tibḥirt, d lxir i ak-d-iruḥen. Akka? Yeɛni kul lḥaǧa amek. Yiwen dagi d lǧar-nneɣ yuker-d aksum deg ssuq. Inak d lḥif i yi-ḥerṣen, ukreɣ-d 4 kilu. Ur t-xellṣeɣ ara. Inak ɛahdeɣ-k firma ɛahd Rebbi ar iḍ kamel ar d azrem i yetteffeẓ. Inak ad ṭṭileɣ ar warraw-iw ad ṭṭafeɣ, ad twaliɣ setten tizermuyin, wagi deg lemnam. Inak yal mi d-dewwer 4, ruḥeɣ xellṣeɣ abucri, inak neɣ imneɛ Rebbi deg leḥram. Eh? Targit. Qqaren Waɛraben lemnamek huwa axbarek. Tura lweqt-agi akken, c'est pas vrai, d idammen i kunna lisala, c'est le cerveau, wayen, kksen-aɣ akk laman. Naɛam. Ad k-d-rnuɣ daɣ yiwet, truḥeḍ ad truḥeḍ. Naɛam. Zik-nni daɣen, win ur nelli ara s leɛqel-is. Naɛam. Amexlul, neɣ tin imxellen, neɣ tin yesɛan lejnun, neɣ ayen i k-d-tenna ad iḍru. Ma d win illan s leɛqel-is, yehder akken i ak-iɛǧeb, ur ttaggad ara. Mi win imxellen d lmuqerreb ar Rebbi. Ittak awal. Ittak awal. Ma yella ad k-trebḥeḍ d ṣṣeḥ, ma txesreḍ d ṣṣeḥ. Ma yella iṭṭef-ak-d akk deg ucamar. Naɛam. Ad terɛeḍ neɣ ad tebreq. Ḥader iman-ik. Ruḥ ad tṣeddqeḍ. Ma yenna-yak atan, ur ttaggad ara. Ad d-iɣli fell-ak lxir ur nettixir. D tin i qqaren akken s teqbaylit, ad s-fkeɣ i uɛeggun, i wa yewhem uḥric. Kullec d sseɛd. D tawenza. Kullec d tawenza. Naɛam. Lṭufan ama d-ilal deg tɛebbuḍt, kem deg yemma-s, qqaren-as ad d-yawi Rebbi sseɛd deg twenza-s. Ṣaḥit, ad d-ifk Rebbi, ad d-ifk Rebbi sseɛd, yawi sseɛd deg twenza-s. Naɛam. Tislit ama teddu d tislit, ad s-in-as iqwem Rebbi sseɛd-is, ussan-is. Ur s-qqaren ara deg Rebbi d azerqaq. Neɣ ad tt-yawi Rebbi ar uxxam, tḥuna n ddheb, neɣ ad sɛun dduk, neɣ ad sɛun ryajuṛ, am uxxam-agi u Yeḥya. Umbeɛd ad ken-awin akk ar lḥebs. Yeɛni lɣaci s lemɛun. Les Berbères-agi neɣ akk zik-nni, ma ad d-awin tislit, s lemɛun i heddren. D'ailleurs, yiwen yenna-yak wwḍen akka ad d-awin tislit, mi neṣfen abrid, yesla heddren akka, widak i d-ifkan akken tislit-nni. Ini-as tameṭṭut-agi d-wwin akka nwan-as ahat, ini-as igerzi-nni-s am lbaṭaṭa, wa ini-as d mi sekkaren, wa ini-as axenfuc-is am ifelfel aḥlawan, ini-as acu, tfehmeḍ? Ikker-d yiwen daɣen isla-d bab n teslit-nni, ini-as am tseksut-nni, am teccuyt-nni. C'est-à-dire, ula d argaz-agi ara tt-yaɣen akka d aqedwar. Yeɛfu Rebbi. Mačči d akken kan, zik-nni, mačči akken. Ad teddu s ṭumubil 200 à l'heure, ana 200, 250, 150 kilomètres à l'heure. Naɛam. Yerna tilifu deg ufus-ik, yerna teqqareḍ ur sɛiɣ ara lweqt. Mačči d aṭunkek. Eh? Zik f uḍar yerna ttawḍen. Ad nefqeḍ, ad d-awḍeḍ, imir ad zelfen. Imir ad zelfen buzelluf, yerna f tmes, f iqerman. Yerna ad d-yeww, ad ččen imensi, tura ad d-awḍeḍ f 10, yerna kra c'est trop tard. Kuzlit. Zrub lweqt. Zrub lweqt, lɣaci. Ma rrbeḥ, ma ilaq kra ad yawi idrimen, ilaq rrbeḥ. Non, c'est pas, non, ula d tiḥkayin-nneɣ, ilaq ad nessenqes acemma deg-sent, ur nessimɣur ara. D ṣṣeḥ. Timeɣriwin-agi daɣen-nni, i ɣ-ismexlen akka. Ad teddu tmeɣra, ad teddu yak tmexlelt. D ṣṣeḥ, ad k-yeɛfu Rebbi. Awi-d ṭaǧin zzitun, awi-d lmayes, awi-d le thon, awi-d les serviettes, awi-d les gobelets, awi-d lekwaɣeḍ, ɣer-d i wihin, tilifuni i wihin, itteddu-yak-d lmerḍ lmuruḍ. Tfehmeḍ? Meqqar ssenqes. Ssenqes. Ṛebbi ifka-d ayen ad ttawil, ssenqes. Zik-nni d taddart d tabesṭuḥt. Ad txedmeḍ lecfeǧ, ad tdewwreḍ akka i lḥara. Ad txedmeḍ akkagini, ama d timellalin, ama d lmenfux, ama d imensi, ama d ayennat, ma tneḥreḍ tamemt, tajerbit, tajerbit i leḥwari. Awasen ad tura meqqret taddart, ur tefri d tamdint, ur tefri d taddart. Il y a centre de santé, il y a les pompiers, il y a la mairie, il y a les clochards, il y a les wihin. Mbeɛd mačči d kra, meqqar, fk-d les cartes d'invitation i 10, i 20, i lfamilya-k ad d-ruḥen, ass-n ur d-teffeɣ ara. Mačči akka d-wala, s-tiniḍ ya waččem. Awes kucubu. Tfehmeḍ? Meɛna d lxalat i ɣ-isekmandayen. Tzemreḍ illa wi yezmer ad d-yenfes. Illa wi kkaten tameṭṭut-is tura. D ṣṣeḥ. Illa wi ttɛeggiḍen fell-as. Nekk jamais kkateɣ, ttcennifeɣ fell-as. Jmaɛ liman ara ɛya teqqim-d ɣur-neɣ mebla qessam, ma qqimeɣ-tt dagi. Aha, aha, ur temɛineḍ ara. Aql-i d aḥellil. Ama deg taddart tmeṭṭut ixxamen n medden. Ad teẓreḍ tawwurt n berra-nsen, ad teẓreḍ ccamber, ad teẓreḍ tasmuḍi, uɣen-d win isasmiḍen akkenni, ad teẓreḍ ayen. Tameṭṭut mu d-tcekkir ara axxam-is d yir tameṭṭut. Ad k-tini Allah ibarek, arja tura ad d-nfeɛ. Arja. Kemmel, kemmel. Teẓriḍ akk acu i d-hedreḍ. Naɛam. Tameṭṭut, ama twaliḍ tcekkir-ak-d ixxamen n medden, neɣ irgazen n medden, neɣ leḥwari n medden, kečč i teǧǧa-k d yir la race. Tameṭṭut, ama ak-tini Allah ibarek, akka i nella akka, ḥemdulillah. Anda tafeḍ tibḥirt am ta, neɣ axxam am wagi, neɣ lkifaf u lɛifaf, neɣ icaḍaɣ, neɣ akkagi, aḥeqq Rebbi ma tmennaḍ ad d-tefḍeḍ la paye-ik, ad s-tefkeḍ-tt. D ṣṣeḥ. Ma d axxam wagi, amer ad teẓreḍ ixxamen. Amer ad teẓreḍ tameṭṭut n flan akken i tt-isluluc wergaz-is. Ar lebḥer, ar wedrar, ar Lmerruk, ar Fransa, ar lxir n tixir. Ula d ikeččumen n tmellalin ttawin-tt wergaz-is s ṭumubil. Ṣafi, ula nekk ad kem-awiɣ daɛen, ad kem-ttawiɣ s leḥwari, ad tawiḍ timellalin. Atan deg wass-agi d asawen, berka! Sidi, qqaren-ak Iṛumiyen-agi. Anaɣ d lɛibad am nekkni am nutni. Tamurt-nneɣ ay axir. D ṭṭbiɛa, d lqaryin, d lfahmin, d lfarsin, d uzdigen. Ttsetḥin, ttneḥcamen. Am tmurt, wellah, ruḥeɣ abrid ar Fransa, yami qerḥet walli deg uṭilli. Ma d ibucriyen-nsen, ad tafeḍ la tenue d tazeggaɣt, tasudi, d acu la présentation, d acu le présentoir, d acu le découpage, ma le poissonnier kif kif, ma le tripier kif kif, ma win iznuzayen iyuzaḍ, la volaille kif kif, kul yiwen s yisem-is. Tisekrin, les coquelets, la volaille, le poulet de chair, le poulet de grain, les poussins, les canards, la dinde, les escalopes. Nekkni dagi am uyaziḍ, am udendun, am uxenǧer fell-iḍ uzeggaɣ uṣurru. Même deg ṭṭir yella ṭṭir lɣuda. Ṭṭir lɣuda, c'est des volailles de malheur. Illa ṭṭir lɛali, c'est des volailles de bonheur. Am tsekkurt, am nɛegd, am ibellireǧ, am yitbir, qalba, d itbir Lkaɛba Crifa. Mi yella kra n ṭṭir, deg zik yakan ttaggaden bururu, ṭikuk, akka, amiɛruf. Akka, meḥsub, ma tmugreḍ-t-id, ḥader iman-ik. Ula d irgazen llan udmawen n lxir. Awal lɛali, Rebbi ad isahel, ad ifteḥ Rebbi, ad illi Rebbi tiwwura n lxir. Allahumma ṣelli ɛla nnabi, ma la teḥwaǧeḍ kra, aql-aɣ dagi, aql-aɣ ad nemyiger deg ssuq, ad k-d-aɣeɣ, neɣ ad k-zzenzeɣ, neɣ la kra, ma tmugreḍ-t-id, qqel. Aḥeqq Rebbi, atan-id ar qqel axxam. Aḥeqq Rebbi, ad d-mugreɣ argaz dagi, ad d-rnuɣ awal-agi, mbeɛd nnuba. Ad d-mugreɣ argaz da. Ad tedduɣ ar yiwen n lbiru deg Leqṣer. Qesdeɣ ad qqleɣ, imi t-id-mugreɣ, nniɣ-as atan a Fettaḥ Yerẓaq, lɛebd-agi, ur teffiɣ ara fell-i. Yal futur. Axir ur nettawi ara ddnub n lɣaci, nettɛanad lehdur n medden, tixer kan lɛali nniya. Kemmleɣ, ufiɣ lbiru-nni yella. Nɛam. Ufiɣ-t iṭṭalaɛ akka deg umsigar, walaɣ-t yelli. Les publicités, yenna la maison de retraite. Atan ziɣ-nni yelli, a sidi, la CNR. Ziɣ-nni nettawi ddnub kan n lɛibad. Imi d-mazal 10 lmitrat ad kecmeɣ, iffeɣ-d ukisyi-nni d imɛellmen akk. Derrɛen-d rridu. Ma c'est chaud. Nnan-d iwweḍ leɛfu Rebbi baba-s. Arsaqi wama. Tmugger-d winna ṣṣbeḥ. Ya lfutuḥ. Wagi mi qqaren ṣṣbeḥ n ṭikkuk ad inǧu Rebbi. Ad inǧu Rebbi lmumen, la ɛerḍ ṣṣeḥ. S l'estromit i teqqaren. Qqaren-ak un voleur, un ramasseur, un racleur, un profiteur, amciḥ ṭerbuyen s teqbaylit. Ɣas ad yesɛu idrimen, mi ur yesɛi ara tafenṭazit. Taqbaylit, ur yesɛi ara taqbaylit, ur yesɛi ara nnif, ur yesɛi ara ṭwil lxaṭer, ur yesɛi ara lḥurriya, ur yesɛi am uccen. Tiṭ ar zdat, tayeḍ ar deffir. Xaṭer d rrezq n leḥram i isett. Mi ma teččiḍ lqut n leḥlal, ma udem-ik ad iṭnewwer. Qqaren Waɛraben sder barez u ras merfuɛ. Salam aleykum. Qqaren Iṛumyen daɣen, on vit pas seulement avec le pain. On vit avec la paix. Lehna teɣleb leɣna. Ma tethennaḍ ad teqqleḍ ad terwuḍ. Parce que tu as le temps de réfléchir. Ad thedreḍ akken iqwem, ad tqeṣṣreḍ akken iqwem, ad tesɛuḍ lemɛamla, ad tesɛuḍ nnisba, ad tesɛuḍ tafenṭazit, ad k-ḥubben medden. Uma d iṣurdiyen, atan mxellen akk lɣaci. Wa yewweḍ-it-id lusi, wa ad iruḥ ɣer les analyses, wa ɣer l'expertise, wa ɣer, wa atan mxellen akk, sɛan akk la tension, sɛan akk idayden. Ansi d-ittekk lehlak-agi? Mačči deg ddemmar-agi akkit. Ssawalen-aɣ ifellaḥen, qqaren-ak argaz ur nesɛi leqder, f udem-is iban ccer. Rebbi lmumen. Argaz daɣen-nni ur yecbiḥ, ur yerbiḥ, neɣ tameṭṭut ad tafeḍ d tamrabɛit, lksiwa, aggus ubaki. A sidi, wenda d-aylu, timeḥremt n lǧameɛ n Lpari, aseḍsu n ddheb, wayeḍ lfeṭṭa. Ad tawiḍ sidi-k ad k-tcebbeḥ. Tella tekra igerzan-nnes am lbaṭaṭa. Ala, ala, ala. Kini leḥcic mqeṭṭfa. Leḥcic mqeṭṭfa, kul yiwen s yisem-is. Akka? Mais s trumit kul lḥaǧa séparée. Wagi le céleri, lkrafeẓ. Wagi, tagi d taḥcict n ccerba, parfumée. Qqaren-as la coriandre. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Illa leḥcic-nnayeḍ i texdem i zzwaq, bac ad tzegzew la jardinière neɣ la macédoine. Voilà, win qqaren-as le persil. Meɛna nekkni s d akalkal. Tala Iṛumyen ama ak-d-fken isem. Yerna ttemkacbin merra lehdur-nsen. Par exemple, la parapluie. Ayen i ttemkacbin merra ar uparapluie, isɛa para, parachutiste, parasol, parabole, pare-choc, pare-brise, paramédical. Ayen i ttḥadaren merra isɛa para. Nekkni afus, isem deg Cclef, wayeḍ deg Ḥlef. Da qqaren-ak import, dihin qqaren-aɣ rraqiq, dagi qqaren-ak lkatri. Ad terɛeḍ neɣ ad tebreq. Akka. Ayen yeɛnan merra lqis, Iṛumyen, lqis, lmitra, un décamètre, un centimètre, un kilomètre. Akka, ayen merra yeɛnan lqis, illa deg-s am. Akka? Nekkni akilin imi n puccen, tardast, iɣil, acerkiḍ, 10 lqedami. Ya ɛemmi-k Lḥusin, d amusensation, neɣ lmeɛna, neɣ ama deg les restaurants, ama deg lemwakel, ama deg tsettit, ama deg winat, ar zik i tella. Kan ismawen les restaurants. Club des Pins, Moretti, Sidi Ferreǧ, neɣ deg Dekkar, neɣ deg Bgayet, Chez Papa, le Mignon, le Sauveur, la Brise de Mer, le Rendez-vous des chasseurs, le Rendez-vous des pêcheurs, Midi Minuit, Serreḥ Merreḥ, Celleḥ Melleḥ. Ah, ya ddin ya ma. Ah, yerna acu lqut. Ad tḍeqqer tasa, neɣ tigeẓẓal, neɣ lḥut, neɣ ad tt-id-tesfuḥeḍ seg winat. Yerna ma ala ḥaǧa teflumbi, a sidi, ad s-iḍeqqer lbir lbira. Ad tafeḍ aččan yariṭ igenni. Win imi qqaren le flambage. Ha? Acu n yergazen, acu n ddunit, acu kada, tura k-yili, ila ččawerma. Ya, tura ččawerma. Ha? Lfeqɛa. Mbeɛd tagi mi qqaren, wagi tura qqaren-as s teqbaylit, lebɣi-nneɣ meqqer, tazmert-nneɣ meẓẓiyet. Ulac, ulac. Yuɛer bac ad d-txedmeḍ iṣurdiyen. I uṣerref, ahi d-iqurɛen. Ma d tameɣra, d lebni, d lqut, d dduz, d tilifu, d afliksi, d aflaci, d l'essence, d l'assurance, d trisiti, d yiwen. Aḥeqq Rebbi ar yesɛa ad mmteɣ. Xafi. Tagi d ddunit. Aha, aha. Adduṛ-a lliɣ ara ɣliɣ, ma ur telliḍ ara d argaz bu tekkiseḍ i nɛeddi n tudert am tagi. Tudert tesɛa lmeɛna, ilaq ad tferḥeḍ, ad tsaḍsaḍ, ad tesɛuḍ lemwansa, ad tesɛuḍ lǧiran lɛali, ad tesɛuḍ tamurt lɛali, ad tesɛuḍ lemɛamla lɛali. Naɛam. Wagi d iṣṣeṣ, wagi ad d-yawi kra wa. Tura am ubetsi ma yefla. D aqiṭer kan. Awal sira d-mḍeḍ. Wallah, ma ixuṣ-ik. A wi d-ifuk, a wi d-ixuṣ. Yak zik yakan ǧǧan-d lehdur ma ssnen taqbaylit. Qqaren-ak ad d-yas lweqt, ixxamen ad qqlen d lebḥur. Lebḥur, ça veut dire jamais ad tqaḍɛeḍ axxam-ik. Ad tesɛuḍ axxam, d axxam-nni i k-yesɛan, mačči d kečč i yesɛan axxam-nni. Atan d aslaɣ, atan le faux plafond, atan d le monocouche, atan trisiti, atan le micro-ondes, atan la dalle de sol, atan la charpente, umbeɛd la tfukkeḍ. Tirẓi merra. Atan iṣerḍ lpas, atan tebbucit n lǧiri, atan tṣerḍ lkul, atan rɣat lambat. Awi-d wa txuṣ wa, Flexi. Win ikkes Rebbi sin kan, akken d-yaweḍ. Zik-nni tecfiḍ, nniɣ-ak gganen deg ṭṭerḥa. Gganen ddaw teslet, gganen ddaw tneqlet, gganen deg uḍref. Tura aklimatizur, rideau, ddwa tizit, tempéré, yerna tettneqliḍ kan tzermuyt, ma tekkseḍ-as ajeḥniṭ-is. Iɣeblan, les impôts, yir ssuq, yir lxuluq, ddemmar. Swa nezdeɣ meɛna, ḥaca lefqeɛ. Lefqeɛ d win merra. Ak yeɛfu Rebbi. Ṣṣeḥ. Bien sûr. Wala wa d-nekkni nettarra ddehn-nneɣ. Ddehn-nneɣ, acu d tamɛict n lɛali. Naɛam. Zik-nni asmi tella leqniɛa, ad d-teqqleḍ deg tyessawt, yemma-k neɣ tameṭṭut-ik ad teqqar ɛeslama ula i tɣeṭṭen. Tafunast akkin ɛeslama yelli. Rbeḥ, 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 Allah ibarek. Awi-d abelyun ad d-teẓgeḍ. Naɛam. Tura d-tcerḍeḍ iḍ lɛayun ur d-iqqar ɛeslama. Ma ur d-tewwiḍ ara ddwa-nni, ma ur d-tewwiḍ ara lpṛudwi-nni, ma ur d-tewwiḍ ara tamtunt uɣulan. Ya rǧa ad d-sers iḍ lɛayun. Ad d-inin ɛeslama. Assalamu ɛlikum. Ulac. A wi d-ifuk, a wi d-ixuṣ. Ṣṣeḥ. Ur neɛdil ara ajebbuy. Netta ixxamen qqaren-ak, ixxamen qqaren-ak am yijga. Ilaq ad temɛawanem. Naɛam. Akka, wa d-yawi, wa ad iṭṭef atraktur, wa ad iṭṭef akamyu, wa ad iqḍu, wa ad isfiqed, wa ad ixelleṣ leḥwayeǧ. Ad temɛawanem, ad d-temyigrem a leɛnaya. Naɛam. Nekkni ulac akk. Kečč ad txedmeḍ kra, wayeḍ ad iṣerɣ ddunit. Ad iṣerɣ merra. Allah a sidi, ad d-tewwi timellalin ddura ass-a les plateaux, wa ass-a cehrayen. Tewwi-tent akk ar yexxamen. Wa yerreẓ, wa yerbeḥ si zzyad, wa yeqqel-d, wa yeɣli-d f laddar, wa yeqqel-d Fransa, wa nna-as xlu ddin Rebbi deg uxxam-agi. Asers Rebbi timellalin.